إلى حضرة النبي المصطفى محمد صلى الله عليه وسلم وعلى آله وأصحابه وذرياته وأهل بيته، خصوصا مؤلف هذا الكتاب سيدنا الشيخ الحافظ شهاب الدين أحمد بن حجر العسقلاني، نفعنا الله بكل منهما. وإلى الشيخ الفاضل الشيخ محمد نواوي بن عمر الجاوي، نفعنا الله به آمين. وإلى مربي الفاتحة. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. مالك يوم الدين، إياك نعبد وإياك نستعين، اهدنا الصراط المستقيم، صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، سيدنا وحبيبنا وقرة أعيننا محمد خاتم النبيين، وعلى آله وصحبه أجمعين. أما بعد، قال المؤلف رحمه الله تعالى ونفعنا به وبعلومه آمين. بسم الله الرحمن الرحيم. والمقالة الثامنة والأربعون، والمقالة الثامنة والأربعون utawi dawuh kang kaping 48. Al-maqalatu tsaminatu wal arba'una utawi dawuh kang An Wahb bin Munabbih, cinarita saking Wahab bin Munabbih al-Yamani radhiyallahu an. Maktubun iku den tulis, maktubun iku den tulis fit Taurati ing dalem kitab Taurat. Al-harisu faqirun, utawi lafat al-harisu faqirun maknani al-harisu utawi wong kang ngongso. Haris iku ngongso, ngeyel. Fakirun iku fakir, fakirun iku fakir. Ai tegese at-talibu utawi wong kang golek li syai'in marang suci-suci, li syai'in marang suci-suci, bijtihadin kelawan nemen-nemeni, fi asobatihi ing dalem merkoleh syai', fi asobatihi ing dalem merkoleh syai'. Fa
iku kasepen, fakidun iku kasepen lima marang barang yahtaju kang butuh sapa tolib ilaihi marang ma, ilaihi marang ma. Wa ing kana lan lamun ono, wa ing kana lan senajan ono sapa Haris, noldi Haris Haris ngaji. Wa ing kana lan senajan ono sapa Haris malikud dunya, malikud dunya iku wong kang anduweni donya. Aima bainas samai tegese barang kang tetep ing dalem antarane langit wal ardi lan bumi, minal amtiati nyatane saking pira-pira benda-benda dunya, wal jawahiri lan pira-pira barang indah. Wal muti'u utawi wong kang taat, wong kang ngabekti lillahi ta'ala marang Allah ta'ala, muto'un iku den taati linasi dening manungsa. Wa ingkana senajan ana sapa muti, ilmu di tegese wong kang taat, mamlukan iku dadi budak, mamlukan iku dadi budak, ai abdan tegese budak linasi kaduwe menungso. Wal qani utawi wong kang nrimo, wal qani utawi wong kang nrimo, aisakino tegese utawi wong kang anteng, al qalbi adini, as-sakinil qalbi, as-sakinul qalbi, qalbi tegese utawi wong kang anteng atine. Inda adamil ma'lufati ing dalem nalikane, ing dalem nalikane ora ana ing pira-pira perkara kang den senengi. Inda adamil ma'lufati ing dalem nalikane ora anane pira-pira perkara kang den senengi. Warrodilan wong kang ridho bi kismatillahi ta'ala kelawan peparingi Allah ta'ala, kelawan pembagiani Allah ta'ala, bi kismatillahi ta'ala kelawan pembagiani Allah ta'ala, iku ghaniyun wong kang sugih, iku ghaniyun wong kang sugih. Wa ing kana lan senajan ana sapa kone sapa kone qanaah maksude. Wa ing kana senajan ana sapa kone, wa ing kana senajan ana sapa kone jari'an iku wong kang lesu utawa luwe, jai'an iku wong kang lesu. Wa haraba
lan mlebu sapa imra'atun wong wadon asiratun kang den boyong wa kharabat lan lebu sapa asiratun sapa imra'atun asiratun wong wadon kang den boyong min biladil kufri saking desane wong kafir min biladil kufri saking pira-pira negara kufur min biladil kufri saking pira-pira negara kufur wa masat lan mlaku sapa imro'ah wa masat lan mlaku sapa imro'ah mi'atai farsahin ing dalem 200 pos 200 farsah lan takul hare olada har sapa wadon sayan ing suwiji-suwiji wala takul lan ora mangan sapa mar'a sayan ing suwiji-suwiji wala takul lan ora mangan sapa mar'a sayan ing suwiji-suwiji fasuilan moko den takoni sapa mar'ah fasuilan moko den takoni sapa mar'ah kaifa qawiti kaifa ale kaya apa qawiti kuat sapa sira alal masyi ing atasi mlaku bila aklin kelawan tampo mangan bila aklin kelawan tampo mangan fakolat moko dawuh sapa wadon fakolat moko jawab sapa wadon kulama juktu semongso luwe ingsun kulama juktu semongso luwe ingsun kulama joto semongso luwe ingsun koroktu moco ingsun kul huwallahu ahad ing surat kul huwallahu ahad salasa marratin lawan telu pira-pira hambalan fasbak moko dadi warat sapa ingsun fasbak moko dadi waret sapa ingsun. Para santri, para pemirsa yang dirahmati Allah, pada kesempatan kali ini kita membahas makalah yang ke-48 an Wahb bin Munabbih radhiyallahu anhu. Diceritakan dari Wahab bin Munabbih al-Yamani tertulis di dalam kitab Taurat suatu kalimat yang berbunyi al-harisu fakirun, al-harisu fakirun, wong sing ngongso iku fakir, wong sing ngongso iku fakir. Artinya dalam kitab Taurat itu ada tulisan yang berbunyi al-harisu fakirun, wong sing ngoyo iku fakir. Nanti haris
Tapi maksudnya kalau Haris, Abdul Haris Hakim, wah jenenge apik. Wong sing ngongso iku fikih. Apa maksudnya? At-talibu li syai'in, at-talibu li syai'in bijtihadin fi asabatihi faqidun lima yahtaju ilai. Artinya al-haris fakirun itu yang dimaksud orang yang mencari sesuatu dengan semangat tinggi. Lek sing biasa-biasa istilahnya angger ikhtiar, dalam tataran ikhtiar itu ada waktunya. Jadi waktu ini sholat ya sholat, waktu ini ngaji ya ngaji. Tapi sing dimaksud al-haris di sini adalah wong sing terlalu bersemangat di dalam mencari sesuatu, di dalam mencari dunia. Maka kata Wahab bin Munabbih, seorang ulama ahli hikmah, orang yang seperti itu hakikatnya adalah orang fakir. Wa in kana malikan, wa in kana hartanya banyak, ya krono mempengi. Jadi dia itu kerja, giat, numpuk dunia, tapi lupa dengan akhiratnya. Maka dikatakan dalam kitab Taurat itu al-haris fakir. Al-haris fakir, wong sing ngongso iku fakir. Walaupun hartanya banyak. Loh kok bisa? Iya, bisa. Walaupun harta itu ada antara bumi dan langit dan barangnya itu indah-indah, dapat kita katakan tembok emas waribasane, kasure iku luar biasa, dipane iku wis dikrempengi karo emas, walhasil wis wong sugih-sugih. Tapi itu termasuk orang fakir. Orang fakir. Orang yang taat. Nah ini. Wal muti'u lillahi ta'ala muto'on linnas. Wong sing ngabekti taat kepada Allah, maka dia akan ditaati oleh manusia. Muto'on iku den taati linnasi marang dening
menungso. Senajan ono sapa sing muti iku mau, orang yang taat itu tadi adalah hamba sahaya, wong gak duwe. Tapi orangnya itu taat kepada Allah, maka dia akan ditaati oleh manusia yang lain. Nggak karek milih. Kita merebut kesenangan dunia yang sifatnya hanya sementara, melupakan akhiratnya, atau kita memilih taat kepada Allah walaupun urip pas-pasan sehingga jadi pangan meni sik dadak golek senajan kaya ngono. Walaupun seperti itu, maka lebih baik fakir dunia tapi dia menjadi orang yang taat kepada Allah. Sehingga digambarkan dalam kitab Taurat itu bahwa ada seorang wanita berjalan dari jauh menuju suatu tempat yang jauhnya itu sampai 200 kilo. Dia dalam keadaan lapar, tidak punya bekal. Bisa setelah berjalan begitu lama, kemudian ditanya oleh orang, "Duk, Bu, sampean kok kuat melaku, padahal sampean buka nggawa bekal apapun, kok bisa berjalan?" Dijawab karo wong wedok iku mau, ternyata setiap kali merasa lapar dia membaca surat Al-Ikhlas 3 kali. Sekaligus ini diijazahkan kepada seluruh santri, seluruh pemirsa yang mungkin satu ketika kita mungkin dalam keadaan merasakan lapar yang teramat hebat, lebih-lebih saat berpuasa begini, baca saja surat Al-Ikhlas 3 kali, insya Allah rasa laparnya itu akan hilang. Sebagaimana diceritakan seorang perempuan itu tadi yang termaktub cerita itu di dalam kitab Taurat. Kemudian wal qani'u, jadi ada, kalau kita lihat dari makalah yang ke 48 ini ada tiga poin. Sing pertama, poin pertama, wong sregep tapi melarat. Wong sregep tapi melarat. Poin yang kedua, wong sing taat nang Gusti Allah tapi melarat juga, tapi sugih, tapi ditaati karo wong liya. Yang ketiga adalah orang yang qoni'un, qona'ah, yaknu'u qon'an. Qoni' wong sing nerimu, nek cara Jawa nerimu ing pantun.
ilmu ing bantu. Bagaimana dengan orang yang qanaah, orang yang menerima apapun yang diberikan oleh Allah kepada kita? Maka orang itu adalah termasuk orang yang kaya. Senajano gak duwe apa-apa. Lho, ngono lho. Kenapa? Orang yang qani itu pasti hatinya itu akan tenang, merasa tenang. Tidak ada gundah gulana. Tidak ada rasa khawatir. Tidak pula merasa minder. Karena orang ya semuanya dikembalikan kepada Allah Subhanahu wa ta'ala. Dikasih alhamdulillah, nggak dikasih ya alhamdulillah, dan mereka itu akan selalu berhusnudzon kepada Allah. Lah ya apa husnudzon nang Gusti Allah? Masa nek dikek melarat sing terus husnudzon. Iya, harus husnudzon nang Gusti Allah. Carane mungkin aku iki gak didadekno wong sing sugih, tapi aku ternyata dadi wong sing sregep ibadah. Mungkin aku iki dikei duwe akeh, dikasih uang banyak, dijadikan orang kaya. Mungkin Allah sudah ngerti, kan Allah Maha tahu apa-apa yang terjadi dan yang akan terjadi. Allah itu sangat tahu, sehingga Allah tidak memberikan saya ini harta kekayaan yang melimpah, tetapi saya diberikan jadi orang yang qanaah. Sebab Allah, kalau saya diberikan harta yang melimpah, sing asale sregep ibadah malih ora sregep. Nah, ini sing repot. Keadaan diberikan, katakan keadaan miskin, tidak punya apa-apa, hidup pas-pasan, iku kudune. Sedangkan orang itu sendiri adalah orang yang selalu taat kepada Allah, berbakti kepada Allah, sholatnya, puasanya, dan semua ketaatan-ketaatan dilakukannya, yang wajib dilakukan, yang sunnah dilakukan. Tapi keadaannya tetap dalam keadaan memprihatinkan. Nah, itu. Maka kita harus berhusnudzon kepada Allah. Karena apa? Mungkin lek aku iki mek Gusti Allah dikek duwe akeh, aku sing biasane sregep ibadah akhirnya berkurang. Nah, makanya aku dikek pas-pasan ngene iki. Wis matur nuwun, alhamdulillah. Jadi satu, ono wong sing sregep mencari, mengumpulkan harta kekayaan, tetapi itu dikatakan fakir, dikatakan miskin. Mengapa fakir? Mengapa miskin? Karena dia hanya memiliki harta yang ada di dunia yang sifatnya sementara, ya, tapi dia miskin amal yang akan dibawa menghadap kepada Allah Subhanahu wa ta'ala. Yang kedua, orang yang taat.
yang taat dengan Allah, walaupun dia itu seorang hamba sahaya, dengan ketaatan kepada Allah, taat dengan penuh rasa mengagung-agungkan. Dia bertaat karena memang menyadari bahwa dirinya itu ada betul-betul Allah. Sing jenenge kawula ya sak mestine nyembah karo sing gawe urip. Maka dia sejatinya adalah orang yang akan memperoleh kemuliaan di sisi Allah. Karena dia juga akan diikuti oleh manusia-manusia yang lain. Dan dia itulah yang dimaksud kun indallah khairun nas. Nah, jadi walaupun di antara kata manusia-manusia yang lain dikatakan oh kau niku melarat, tapi monggo Gusti Allah, kamu itu termasuk orang yang paling baik. Lalu yang ketiga adalah qani'un. Qani'un, menerima apa adanya, nerimo ing pandum jadi Jawa nih. Nah, terhadap yang demikian itu maka hatinya akan selalu tenang, sumeleh. Apapun yang dilakukan, apapun yang menimpa pada dirinya, semuanya dihadapi dengan perasaan tawakal Allah. Tapi yang namanya tawakal itu, yang namanya sumeleh itu, ya kudu tetap ikhtiar. Ojo-ojo koyo yang saat ini ya, rame-rame masalah COVID-19. Banyak orang mengatakan, "Wong kok wedi ambek corona, gak wedi ambek pengiran." Itu sebenarnya kurang tepat pembicaraan seperti itu. Kenapa tidak tepat? Pertanyaannya begini sekarang. Lah sing gawe penyakit iku sapa? Sing gawe penyakit iku sapa? Sing gawe Gusti Allah. Lah tujuannya apa Gusti Allah ngekei penyakit? Otomatis bisa kita katakan sebagai bala, cobaan. Mengapa Allah memberikan cobaan kepada kita? Supaya kita introspeksi diri, supaya kita mawas diri. Ya Allah, mungkin kita memang masih kurang bener oleh ngibadah nang Gusti Allah. Ya bener wis sholat, bener wis poso, bener wis haji, tapi oleh sholat, oleh poso, oleh haji, dia itu mempunyai tujuan lain, yaitu kepingin mlebu swarga. Sedangkan dalam kitab tafsir tadi pagi, orang yang beribadah model itu termasuk ibadahnya orang yang paling rendah, tingkatan paling rendah. Ibadah itu dibagi 3 tingkatan menurut ulama ahli sufi. 1, tingkatan paling rendah. Siapa itu tingkatan paling rendah? Yaitu orang yang beribadah karena mengharapkan ganjaran, krono kepingin mlebu swarga. Apa maneh lek krono kepingin oleh duit akeh, nah, itu tambah runyam.
ibadah seperti itu berarti Allah itu hanya dibikin batu loncatan saja. Mek digawe alat malah Gusti Allah. Itu yang kurang benar. Makanya dikatakan oleh para ulama, orang yang beribadahnya karena ingin masuk surga pun atau terlepas dari neraka pun itu adalah termasuk ibadah tingkatan paling rendah. Yang kedua adalah tingkatan sing sedengan, tengah-tengah. Dheweke iku kalau ibadah memang dia menyadari bisa mestine kawula iku ngawula karo Gustine. Artinya apa? Saya melaksanakan sholat, saya melaksanakan puasa, ya memang itu sudah kewajiban saya. Jadi saya tidak mengharapkan apa-apa. Yang penting saya ini dekat dengan Allah. Yang penting aku iki cedhak karo Allah. Itu tingkatan yang kedua. Tadi dia nggak peduli apa mlebu swarga apa mlebu neraka, ndak peduli. Yang penting aku cedhak nang Gusti Allah. Mosok lewat cedhak ya kate dilebokno neraka. Ndak ngoten alur. Yang ketiga adalah tingkatan sing paling tinggi adalah ibadah orang yang hanya mengharap ridho Allah. Aku ngelakoni ngene iki ya pancene ya wis pancene aku ditadekno nek Gusti Allah iku tujuane ya kok ibadah. Wa ma khalaqtul jinna wal insa illa liya'budun. Tidak aku ciptakan jin dan manusia kecuali hanya untuk beribadah padaku, kata Allah. Kalau sudah sampai situ bagus. Dan orang yang beribadah model kayak gitu biasanya tidak terlalu memusingkan masalah mlebu swarga apa ora. Toh awake dhewe iki mlebu swarga iku yo mungkin gak krono ibadah. Ada sebuah cerita hikayat, ada seorang ahli ibadah sudah 60 tahun siang malam ibadah tepak, wis pokoke salate wis tepak, bengi tahajud, wis sedekah dan lain sebagainya selama 60 tahun. Begitu meninggal dia itu merasa bahwa ibadahnya sudah banyak. Terus Gusti Allah, malaikat wong iku lebokno nang swarga krana rahmatku. Artinya orang itu masukkan ke dalam surga karena rahmat, karena sifat belas asihnya Gusti Allah. Lho wong iki protes. Kan lek wong saiki lak usum seneng protes, gak cocok sithik protes. Iku ya protes. Rumangsa awake bagus. Jadi terlalu percaya diri. Wah, aku ibadah siang malam sudah beribadah. Lah kok jarene Gusti Allah aku dilebono swarga karo karena sifat Rahmani Gusti Allah. Kok ora krono ibadahku? Lah terus nang ndi ibadahku Gusti? Akhirnya dijawab karo malaikat, coba timbangan. Sifat Rahmanku delendek sebelah kanan, ibadah wong iku delendek pinggir sing sebelah kiri. Akeh endi? Ternyata begitu ditimbang lur, yo jomplang. Nah, delok jomplang itu berarti seandainya kita ini masuk surga, yo mung krono oleh rahmati Gusti Allah. Jadi kembali kepada topik tadi bahwa kita ojo nyombongi Gusti Allah. Kadang-kadang kalau kita itu sudah merasa paling bagus ya, kan koyo-koyo nah corona dia nang Gusti Allah kok gak diwedeni. Sebenarnya enggak benar. Itu omongan orang sombong, nantang Gusti Allah.
Ceritanya ono mana? Ada sebuah hikayat. Ada seorang nenek-nenek ahli ibadah juga. Dia sudah yakin dengan seyakin-yakinnya bahwa dia itu akan selamat karena dia dekat dengan Allah. Kemudian betul ada banjir bandang. Karena ada banjir bandang, di satu tempat itu ada tim penyelamat. Dia akan diselamatkan oleh tim SAR Coronik ini. Bagaimana jawab nenek itu tadi? Saya tidak mau, saya pasti diselamatkan oleh Allah. Pasti diselamatkan oleh Allah. Dia tidak mau. Akhirnya benar dia dikejut banyu, akhirnya mati. Nah, mati dia protes nang Gusti Allah juga, karena ada ulama ahli kasab yang tahu di kuburan ini protes. Aku iku wis cedhek Gusti karo sampeyan. Dirasi lek cedhek nang sampeyan, sampeyan slametaken. Di Gusti Allah dijawab, "Lah aku kan wis ngutus tim penyelamat. Lah opo gak gelem? Wong tim penyelamat itu tidak akan datang ke tempatmu lek ora tak keduk hatinya untuk tak arahno menuju ke tempatmu." Waduh, no. Itu makanya ya kita ini musibah kita semua. Jadi kita ikhtiar ya gampang nih kokon bersih-bersih, cuci tangan, ya pakai masker kalau keluar misalkan, itu kita ikuti aja. Lewis koyo ngono kok kene ae ya berarti ya wis takdire lah. Gitu loh. Yang dimaksud itu yang penting kita itu tetap berikhtiar. Tetap jaga jarak. Salaman ya gak apa-apa salaman lek wani. Artinya lek yakin wis saya yakin lawan saya ini tidak akan menulari itu, ya sudah, yakini aja itu. Tapi sebelumnya kan sudah cuci tangan. Itu sekilas tentang apa hiruk pikuk yang ramai sekarang ini. Mudah-mudahan Allah Subhanahu wa taala segera mengangkat penyakit yang namanya corona itu, ya kalau bisa sebelum hari raya ini sudah selesai, sehingga kita kaum muslimin muslimat, mukminin mukminat semuanya bisa merayakan Idul Fitri dengan penuh kegembiraan. Kita doa bersama-sama dengan membaca apa itu yang biasa dibaca oleh para ulama salafus soleh ketika ada wabah penyakit. Li khamsatun udfi biha harul wabail hatimah al mustafa wal murtado wabnahuma wa fatimah. Li khamsatun udfi biha harul wabail hatimah al mustafa wal murtado wabnahuma wa fatimah. Li khamsatun udfi biha harul wabail hatimah al mustafa wal murtado wabnahuma wa fatimah. Ya Rabbi bil Mustafa balli maqasidana waghfir lana ma madha ya wasi'al karami. Ya Rabbi bil Mustafa balli maqasidana waghfir lana ma madha ya wasi'al karami. Ya Rabbi bil Mustafa balli maqasidana waghfir lana dhanbana ya wasi'al karami. Al-Fatihah. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Ar-Rahmanir Rahim. Maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Makaten ngaji online karena santri padha mulih kabeh, jadi kita pakai ngaji online.
keren kita manfaatkan teknologi canggih ini. Mudah-mudahan oleh Allah menjadikan ilmu yang manfaat. Amin ya rabbal alamin. Allahumma sholli ala Muhammad wa ala ali sayyidina Muhammad.